Dungi nina Adonai mamatok si Abraham, bukas maho sian tano hagodanganmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam, tu tano si patudohonokku tuho. Hubain peho gawe bangso na bolon, cala pasu-pasu wokku maho, cala pabalgaokku magoagmu asa gawe pasu-pasu ho. Cala pasu-pasu wokku akan nama masu-masu ho, cala tuwaku akan nama berai ho. Jala dapotan pasu-pasu mahite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon. Jadi bukas masih Abraham songon na didok ni Adonai itu ibana. Bukas ma dohot silot uduk dohot ibana. Magumuk 75 tahun si Abraham bina bukas ibana sian haran. Dungi dia raon si Abraham masih sarai jol manai dohot silot anak ni hahanai ho disude nasi namot samot. Ho disude nasi namot samot nasida dohot jol ma akan natinok nasida di haran. Jadi bukas ma nasida lau tu Kanaan. Jadi dong tolhas nasida go di tanah Kanaan. Diliati si Abraham matanui satu inganan ni Sikem go di tembak more nunga ditanui hian halak Kanaani didapot dungi Roma Adonai di dia si Abraham di dokma tumi dopak mu malihonok kutanoon. Jadi dipajok di sisa dalanggatan di Adonai na ni idanai dungi bukan maibana siani tu sada dolok na tukan habisaran ni Betel. Jadi jala di pagohon udung-udung na tukan hasudutan ni Betel. Jala tukan habisaran ni Ai. Jadi di paulima di sisa dalanggatan di Adonai. Jala di pajau-jauh goang ni Adonai. Dungi bukas Moses Abraham lau dopak dang sina. Alai masa mahalion ditanui. Jadi tuan masih Abraham tu tanu misik asam mai sulat ibana disi. Ai halio putik do ditanui. Jadi mandapoton tanu misiri ibana dina mampatuk si sarai. Dina mandok si sarai jol manai. Uboto do bogu nauli kupa do ho. Ope holo di ida halak misir ho. Dohonon nasida ma jol mana doon. Kawi buno nasida yang ho panguluan nasida do. Wadok mai potokku ho. Asa sonang awal ho. Jala mangulu ho sakwala ho. Jadi dong tol hasi Abraham ho di tanah Mesir di pabering halak Mesir ma buru-burui ai nau di situ tu dari bana dok aka panutu kini raja Firaun pabering bana jala papuji-puji bana tu raja Firaun. Jadi dibuat ma buru-burui tu bagas ni raja Firaun. Di padenggan ma uhumna tu si Abraham ala ni akorai. Gabi adong ma di bana aka biru-biru lebu halode akan aposo bawah dohot buru-buru dohot halode buru-buru dohot aka uto ala di honaun Adonai ma aka porsugot bolon tu raja Firaun do nangan sajabu ala hata di sisarai jom manis Abrahami. Jadi di jo raja Firaun masih Abraham widok ma dia dona di binahemi tuau buasa so di pabuah ho tuau jom mami ibana habe buasa dohonan mu ibotoku ibana. Jadi neng buat toku ibana bain jolmaku open na jolmam buat madungi lau maho dungi dokon raja Firaun ma akan aposona bain dongan na patagoni ibana do jolmana do sude na di ibanai.